Yuav mus rau tom lub tsev no, yuav mus rau lub no. Ua, nej nyuaj coob coob hos. Tub tsis nyob tsev os? Ua, txiv ntxawm txaij ne. Ntshav kub kub. Hlais tauj cog los. Nej zaub nyuj ntau ntau, nej yug noog coob coob hab. Yug diab hab os. Haus nej qhov dej tso. Hu, nej txoj kev mus los khwv heev. Noj mov kuam xwb me. Nej noj mov kuam xwb os. Tsis muaj liaj ua na. Nyob puag pem roob ne. Nej ib txwm nyob ho los nyob khiav twg los hab os thaum ntej na? Nej Hmoob xeem dab tsi os? Nej xeem Yaj los? Nag hmo los mus ua zog los yog mus yos kwv tij dej xwb os? Tsis paub nws mus ua twg li os. Nej tsis pom dai ntawd tej nej ua tshiab lawm los? Nej twb tsis tau ua tshiab hab. Nej nyob nej foob tshaj los? Foob tshaj, nej foob tshaj nej tsis dai ntawd tej. Cov hluas nws tsis dai lawm hab. Ua koj nyob, nej puas muaj tiab maj muag, koj laus laus es puas muaj tiab maj muag? Twb tsis ua maj muag hab. Tsis muaj tiab maj tej muag hab los? Ua, nej ua los ib lub hleb ntoo zoo li yog. Ua cas ntub nag lwj tas hab na. Ntoo tawv los. Chim. Yus caws yus nrau hab. Lub tsev txhov nyob ni yam lus. Tsa saum ni yam tis ne, qhov qub ni. Puas los tuaj tsev? Koj, qhov no yog dab tsi txiv hlob? Cawv tsis ua na, tsis haus na, tsis haus ne. Nej tseem ua ua nej cawv thiab. Leej sib haum. Yuav ua tso tseg taub hau xwb yog. Ib npaum li txhob ntawd ho no nyiaj tib, ib npaum li qhov no ne. Hnub haus haiv hnub nyoog. Tsis kav hauv, mob taub hau. Tib ntawm koj tseem dai ntawv koj tseem nyob foob tshaj los? Yeej tsis haus ne. Ib txwm puag thaum me me niam yug los tas tas twb tsis tau saj. Twb tsis haus. Lawv ho tseem sib ntseeg lawm. Txiv hlob koj ho, lawv ntseeg koj ho tsis ua. Nkawd ob tug kwv nej kuj tsis hais nkawd los hais? Yog. Muab coj los hau li ntawd. Cub cav. Laus no twb tsis tau pom cub cav hab. Tsis tau mas. Tsis tau. Tiag ho. Ib txwm peb ua, peb yog cov coj kev cai tshiab lawm peb tsis paub. Muaj li 30 tawm lub xyoo, 40 xyoo es peb tsis paub cov no. Tsis paub ua cov no lawm. Hnov cov laus tham tham tab sis tsis tau pom. Tiag ho, hnov lawv cov laus tham tham tias cub cav mas cub li cas cub li cas no, twb tsis tau pom hab. Ub, tsis xav os, rau qhov ko taw los av tas ces hais tias ub los ntxuav ko taw no ces thiaj li hais tias hais li los tsev no thiaj los tsev. Ua li no tau pob kws mus ntau heev ua yog. Ua ib co zoo no. Tsw tsw, tsw tsw cav ua. Tsis tau pom dua pab rauv taws loj loj li no ua. Peb ib txwm peb coj kev cai tshiab lawm ces tsis paub. Yuav muab ua li cas? Yuav muab ua li cas? Ua li ko. Ua li ko. Ua li ua cas cov cav, cov dej yuav ntws tau mus qhov ni? Tuaj rau qhov no ces ntws dua nraud. Ua nyob cas ntws rau los tim ub ni hab ni ces txeej rau los hauv tas ni. Nws tsuas yog ntws rau daim ciav xwb. Txawv dhau. Tos ib pliag me mas. Qhov ib yam hais txhob ob muab lub theej kub, muab lub yias txab saum ni ces koj los tsis dim pa no ces cov hws hauv tuaj saum lub qaib ces mas koj rau tas hauv thiab, rau tas rau dej hauv ces nws cia li txhab hauv, nws muaj ceem ces nws ib yam li thab av yam li hws mus rau ntawm cov nroj tej yom. Muab lub yias los lawm. Ces li ntes qhov ni los ces cug ces Laus li. Qhov ces yus tseem tau kua npua, npua hab nyuj tseem tau phua. Ua li ntawd. Es muab av los los cas? Muab av los rau zaj siv no no. Muaj nws ib zaj siv. Muaj ib txoj siv li thiab. Laus li ntawd tsis tau pom. Mas peb Hmoob mus teb ua li no. Hmoob ua li ntawd. Mas laus li no tsis tau pom hab. Laus li ntawd tsis tau paub tsis pom. Tsis tau pom ces mam ua mam qhia. Mas nej pab cov tais. Yuav mus tsev rau rau yog oob ko tau los av los xwb. Yuav mus tsev os. Yuav mus tsev. Tag kis loj loj. Ua li ntawd tau ho ntau li os? Yog tau cawv na, tau cawv cawv puas tau ib hub tej os? Cub ces nws tau dej ntau. Tsis yog tau dej ntau thiab li, zaub cas rau li thiab na, nws tau qee tus thiab os. Peb mas ngo tais, ngo tais là được. Ví dụ thế luôn. Ví dụ thế nhưng mà tay ngon rượu, tay ngon rượu. Em làm nhưng mà cầm tay làm ngon. Tay làm ngon, tay ngon rượu nhưng mà Lab hu hu lawm.